anunsyo. Enot, pagirumdom, pag-turn off man po kan sa indong mga cellphones, kunyaon po kamo sa laog kan simbahan, lalo na po pag mapuon na ang Santa Misa. Ikadua, bantayan po ang sa indong mga bag asin personal na gamit, asin dai magwalat nin anuman sa tukawan sa pag-ako kan komunyon. Magin mapagmangno sa indong mga kagamitan, tanganing maiwasan ang pagkawarakan sa indong darang gamit. Ikatulo, sarong pribilehiyo po ang pagpark sa patio. Kung mapupwede, 2 oras sana ang pagpark durante kan sa indong pagsimba. Tangani na matauan niya to ininsyansaan ibang parasimba na makagamit kan patio. Dai po tugot ang pagwalat nin auto pagkabanggi na mayo nin permiso sa opisina kan parokya. Ikaapat, iniin kami na ang gabos na mag-obserbar kan maninigong gubing o bado sa pagsimba. Iwasan ang pagsulot nin silag asin halipot na gubing sa pagsimba, tanganing dai kita makaulang sa pagpamipi kan sa tong kapwa. Respetuhon nyato ang kasagraduhan kan harong nin kagurangnan. Ikalima, sa tamang pag-ako kan komunyon, ilaag ang walang palad sa ibabaw kan toong palad. Gamiton ang toong kamot sa pagkuakan banal na ostya na nasa ibabaw kan walang palad. Ikaanom, sa Domingo Petsa 21 kan Enero, iyo po ang kafiestahan kan Santo Niño. Padagos po ang novena na pinunan kan Biyernes, Petsa 12 kan Enero, sa pangingenot kan Holy Name Society. Ginibo po ang last canvassing kan Search for Little Niño 2024 kasuodma, Petsa 13 kan Enero. Salamat po sa indong suporta sa mga kandidato sa Search for Little Niño 2024. Ang koronasyon gigibuhon sa Domingo, Petsa 21 kan Enero, sa kafiestahan kan Santo Niño sa oras na 1:00 nin hapon. Ang misa po gigibuhon sa 4:00 nin hapon, asin isusunod ang parade procession. Siring man, salamat sa mga nagsuporta sa mga kandidata sa Search for Reyna nin Pagkamuot 2024. Ginibo po ang last canvassing kan Miyerkules, Petsa 10 kan Enero. Ini po pinadrinuhan kan Pope's Global Prayer Network o Sacred Heart Association. Ang koronasyon po kan mga reynas gigibuhon sa Petsa 11 kan Pebrero sa oras na 1:00 nin hapon. Ang bulan na Enero, iyo po ang bulan ni Biblia. Alagad sa Sabado, Petsa 20, sa Misa Antisipada, gigibuhon ta po ang enthronement kan Biblia sa pagpuon kan Bible Week na madurar hanggang Petsa 29 kan Enero, na iyo ang National Bible Day and Sunday of the Word of God. Ini po isiselebrar man yato sa Domingo, Petsa 28, kan presenting bulan. Daiman po malingaw na magbakal nin Bicol na Biblia na available po sa opisina kan sa tong parokya. Sa Petsa 2 asin 3 kan Pebrero, magkakaigwa kita nin PREX o Parish Renewal Experience. Iniimbitaran po ang mga parokyano na mag-attender kan nasabing renewal seminar na gigibuhon sa Parish Pastoral Center. Maghapot na lang po sa opisina o sa PREX Secretariat para sa iba pang detalye. Sa Biyernes, Petsa 2 kan Pebrero, iyo po ang kafiestahan kan Nuestra Señora de Candelaria. Ang novena po mapuon sa Petsa 24 kan kaining bulan na Enero. Bukas na po ang pagpalista para sa Easter Angel, Search for Easter Angel 2024. Si mga magurang na may panuga, tabi, magrani na lang po sa opisina, tanganing ipalistaan sa indong aki. Ang presentasyon po kan mga kandidato sa asin kandidata sa Search for Easter Angels, gigibuhon sa Petsa 25 kan Pebrero.
Ang misa ta po ngunyan, idinudulot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Jusan D. Nagales and family, Kimberly de la Cruz and Paul Christian de la Cruz, Jessa Factor and family, Mr. and Mrs. Raymond T. Almazan and family, Big Cas family, Mrs. Jane Aureliosa and family, Caridad Bonita and family. Pasasalamat para sa good health, dulot ninda Jimmy Leon Godilieve, asin Zyril Desquetado and family. Para sa kaumawan ni St. James, dulot ninda Mr. and Mrs. Jusan D. Nagales and family. Para sa kaumawan ni Santa Lucia, dulot ni Engineer Jeffrey P. Valdesco. Para sa sarong petisyon, dulot ni Catherine P. Valdesco. Pasasalamat para sa kumplianyo, dulot ni Charod Skyler O. Aureliosa. Para sa sarong petisyon, dulot ni Mr. and Mrs. Larry C. Baluca and family. Para sa special intentions, dulot ni Sarah May Moses and Genesis. Para sa gabos na mga kalag, dulot ni Noemi Lanuzo, Michelle Bongcayaw, asin Domingo Morillo and family. Para sa kalag ni Celerino Sr., dulot ni Dolores Lurin and family. Para sa kalag ni Daniel Sr. Isi Senando, dulot ni Mrs. Esperanza Oliva and family. Para sa kalag ni Domingo, dulot ni Marilyn Pontanares and family. Para sa kalag ni Dorotea E. Hipolito, dulot ni Domingo Morillo and family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mrs. Esperanza Oliva and family. Para sa kalag ni Hilarion Asin Purificacion, dulot ni Mary Beth O. Passion and family. Para sa kalag ni Julio E. Emilia, dulot ni Mr. and Mrs. Abundio Paha and family. Para sa kalag ni Manuel, dulot ni Mary Beth O. Passion and family. Para sa kalag ni Pablo Sr., dulot ni Pablo Ireno Jr. and family. Para sa kalag ni Rafael, dulot ni Paulino Piñaverde Jr. Para sa kalag ni Sherry, dulot ni Fe Pandes and family. Para sa kalag ni Sotero E. Eulalia, dulot ni Dolores Hugo. Para sa kalag ni Zacarias E. Isabel, dulot ni Maribeth O. Passion and family. Para sa kalag ni Fermin E. Presca, dulot kan apan Gorecho family. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Marilyn Pontanares and family. Pasasalamat, dulot kan apan Gorecho family, asin Mr. and Mrs. Celerino Seryoso and family. Para sa kalag ni Martin E. Benjamin, dulot kan sarong anonymous. Para sa kalag ni Chodora Natividad E. Guillermo Sr., dulot ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Pasasalamat para sa ikas 73 na kumplianyo, dulot ni Elsie Lumeda. Tapos ada dapat nakila ka. Ready? Oo.
Diyos marhay na aga po giraray sa indo mga tugang, yaon na po kita sa ikaduwang Domingo kan ordinaryong panahon. Ngunyan mga tugang, sa tong sinaselebrar ang ikaduwang Domingo kan ordinaryong panahon, sa Ebanghelyo, sa tong madadangog ang pag-apod ni Juan Bautista ki Jesus. Uya ang kordero kan Diyos. Kita pinapagirumdom kaini na danay na hanapon si Kristo sa satong buhay. Sa pagkatugdas sa iya, iyo man ang lubos tang pagsunod sa iya. Sa pag-ako ta ki Kristo sa Eukaristiya, magdulot manlugod sa sato nin aroaldaw na pagbabago ang pagtalupo sa kaibahan niya, ang kordero kan Diyos. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunyan, pangingenotan kan sa tuyang parochial vicar, si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Ngunyan man po, makakaibahan niya to ang mga officers and members kan Paris Pastoral Council Executive Board para sa renewal as in installation kan mga bagong officers. Matindog na po ang gapos sa pagpuon kan Santa Misa. Kaumbahan na daig
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta. Ang pagkamuot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Pag-apod o bukasyon, ang tema kan Ebanghelyo sa liturhiya ngunyan na Domingo. Ang kagurangnan, padagos na nag-aapod sa tuya, asin inaapod kita sa satuyang pangaran. Asin hulita kita inaapod, nangangaipo kita ning kasimbagan. Bulanos, asin bukas palad na pagsimbag sa iyang pangapudan. Asin ang pangapudan niyan, pangapudan sa kabanalan. Namumutan mga tugang sa mga pagkakataon na kita dahil nagsisimbag o kaya nagsasayuma sa pangapudan ning kagurangnan. Maghagad kita nin tawad, asin maghagad kang grasya na makasimbag, siring sa sinasabi kan salmo responsoryo ngunyan. Uya ako kagurangnan sa pagsimbag sa imong sa pagutob kan sa imong kabutan. Namumutan mga tugang, ako untaan sa tong makasalan, tangan magkano kitang magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasaalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat at tulinungan, sa mga taong marahay at buo. Maumi ka, rinurukyaw ka, sinasambagi ka, pinapamurawa ka, pinapasalamatan ka, uli ka, dakulang mong kamurawayan. Nagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakaman. Nagurang na ating bukong Jesucristo, nagurang na Diyos, modero kang Diyos, hakikan naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, maheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, nakuhaan sa mong pagkimahera.
Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami. Ay kasanan, at nagurang na, ikasanan, nurok kalang ka. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamunawayan kanto sama. Mamibi kita, Diyos na makakamhan sagkod pa man, na namamahala kan mga langit nun, siring man kan mga kinabanon, kay raking hinanyugan mga pagngayo-ngayo kan sa imong banwaan, asin warasan sa samong mga panahon, an samong katuninungan. Huli kay Jesu-Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon. Isinasaysay ang pag-apod kan kagurangnan ki Samuel. Si Samuel, iyo an sarong halimbawa, nin maimbod asin dusay na pagkuyog sa kabutan kan Diyos. Uya po ako. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni Samuel. An ilawan kan Diyos dai panaparong. Asin si Samuel naghihigda sa templo kan kagurangnan, sa may kaban kan Diyos. Nag-apod ang kagurangnan, Samuel, asin ini nagsimbag, uya po ako. Dangan, nagdalagan siya pasiring ki Eli, asin nagsabi, uya ako, tainapod mo ako. Nagsabi si Eli, daita ka inapod, balik sa paghigda. Kaya nagbalik sa paghigda, giraray nag-apod ang kagurangnan ki Samuel, asin nagbangon si Samuel. Nagduman ki Eli, asin nagsabi, uya ako, tainapod mo ako. Alagad, nagsimbag si Eli. Daita ka inapod, aki ko, balik sa paghigda. Dai pa midbid ni Samuel ang kagurangnan, asin dai pa ipinahayag sa iya ang tataramon kan kagurangnan. Giraray, inapod kan kagurangnan si Samuel, ikatulong beses. Nagbangon ini, nagduman ki Eli asin nagsabi, uya po ako, tainapod mo ako. Ngunyan, nasabutan ni Eli na ang kagurangnan iyo ang nag-aapod sa aki. Kaya nagsabi si Eli kay Samuel, lakaw, maghigda ka. Asin kun apodon kaniya, magsabi ka, magtaram ka kagurangnan, huli ta naghihinanyog an sa imong surugoon. Kaya naglakaw si Samuel, asin naghigda sa iyang lugar. Nag-abot ang kagurangnan, asin nagtindog. Nag-apod nin siring kan enot. Samuel, Samuel, asin nagsimbag si Samuel. Magtaram ka, ta naghihinanyog an sa imong surugoon. Nagdakula si Samuel, kaiba niya ang kagurangnan, asin dai pa pinabayaan na mahulog sa daga, an arinman kan sa iyang
mga tataramon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Naglaom ako, naglaom sa kagurangnan. Nagkiling siya sa ko, dinangog ang sakong pag-arang. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Dangan, tinauan niya ang sakong nguso nin bagong awit. Umaw sa satuyang Diyos, mahihiling nin dakol, asin matatakot sinda. Dangan, magtitiwala sa kagurangnan. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sakripisyo asin atang habo mo, kundi ang sakong mga talinga, binuksan mo. Tinutong na atang asin sakripisyo para sa kasalan, dai mo hinagad. Dangan suminabi ako, uya, nagdigdi ako. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sa linukot na libro, isinurat dapit sako, nagibuhon ang sa imong pagmarhay. Diyos ko, buot ko ang sa imong tugon, sa tahaw kan sakong kairaruman. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Ibinarita ko ang kasuriputan sa dakulang katiripunan. Uya ang sakong nguso da iko pinugulan. Siring na ika kagurangnan nakakaaram. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Si San Pablo nagpapagirumdom sa to, kan kabanalan kan sa tong hawak, an paglikay sa pakikiapid, an pagsikwal sa mga kasalan. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, ang hawak bako para sa pakikiapid, kundi para sa kagurangnan. Asinan kagurangnan para sa hawak. Binangon kan Diyos ang kagurangnan, asin babangunon man kita kan sa iyang kapangyarihan. Dain indo aram na sa indong mga hawak, mga kabtang ni Kristo. Alagad an idinudukot sa kagurangnan, saro sindang espiritu. Likayan nindo ang pakikiapid. Ang gabos na ibang kasalan na magigibo nin tao, nasa hawak kan hawak, nasa luwas kan hawak. Alagad ang nakikiapid, nagkakasala, tumang sa diring hawak. Dainindo aram na ang sa indong hawak, santuaryo kanyaon sa indong banal na espiritu, na inako nindo sa Diyos. Asin, bako kamong sa diri nindo, tabinakal na kamo sa dakulang halaga. Kaya, pamurawaya ang Diyos sa indong hawak. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kang banal na ebanghelyo, sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sunod na aldaw, nakatindog giraray si Juan, asin duwa kan sa iyong mga disipulos, pagtuto kay Jesus na naglalakaw, siya nagsabi, "Uya an kordero kan Dios." Nadangog siya kan mga disipulos, pagtaram kaini, asin sinunod ninda si Jesus. Nagsalingoy si Jesus, asin nagtingkalag sinda na nagsusunod, na ang sabi niya sa inda, "Ano ang hinahanap nindo?" Nagsabi sinda, "Rabay, naanbot sabihon, Maestro, sa ka nagdadagos." Nagsabi sa inda, "Madya asin mahihiling nindo." Kaya nagduman sinda asin nahiling kung saan siya nagdadagos. Asin sa iya, sinda nagdagos kan aldaw na ito. An oras, mga alas 4 nin hapon. Si Andres natugang ni Simon Pedro, saro sa duwa na nakadangog, kiwan asin sinabihan. Asin nagsunod sa iya, naghanap mo na niyang ining tugang niyang si Simon, asin sinabihan, "Naku ami ang Mesiyas." Nanbot sabihon, Kristo, asin dinara siya kay Jesus. Pagtutok sa iya, si Jesus nagsabi, "Ika si Simon na aki ni Juan, aapudon kang Cephas, na anbuot sabihon, Pedro o Gapo." An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paginanyog kan humiliya. Diyos maray na rambrag po kaninyo ngamin. Bihira po na ang ikaduwang Domingo kan ordinaryong taon nasiselebrar ta. Usually sa Pilipinas, nakakapon kita pagselebrar in a way kan ordinaryong panahon. Domingo kan ordinaryong panahon sa ikaapat ng Domingo. Pero ngunyan, nagkaigwa kita kan pagkakataon na magselebrar kaining ikaduwang Domingo kang ordinaryong panahon. Taano po, Father, tasiring, dahil minsan ang ikaduwa, dyan po pinagsaselebrar ang either Santo Niño o kaya naglalawag ang kapistahan kang Nazareno o kung iba-iba pang kapistahan. Kaya lalo ining ebanghelyo bihira po niya to na madangog. Kang Lunes po sa tuyang pinagselebrar ang pagbunyag kan kagurangnan. Iyan po ang kapinunan kang ministeryo ni Jesus, but sabihon, kan siya mag 30 anyos, nagpuon na siya nin pagmisyon. Pero sa pagpuon kan sa iyang pagmisyon, maliban sa pagbubunyag, ano kaya sa paghunaan nindo ang enot na ginibo ni Jesus o dapat gibuhon ni Jesus? Halimbawa po kung kamo na nadisignaran na mapamayo kan sarong institusyon o komunidad, ano kaya ang enot nindong gigibuhon? Aramta na dayta kaya nasulo nagibuhon ang sarong bagay. Kaya si Jesus nag-apod nin mga disipulos. Aramta kung sisay ang enot na pinag-apod ning kagurangnan. Mantang siya naglalako duman sa baybayon kan Galilea, nahiling niya ang magtugang na si Andres asin Pedro. Tapos nag-uro inutan siya, nahiling niya pa ang magtugang
na si Santiago asin Juan. Siguro dahil nindaman kamidbid, bako pang hararom ang pagkamidbid ninda sa lambang saro, pero ang kagayunan, ining apat tulos na nagsunod sa iya asin binayaan ang sa indang trabaho, ang sa indang pamilya, ang sa indang anuman na sa indang ginigibo asin nagsunod kay Jesus. Ini po ang kapinunan kang pagbibilog ning kagurangnan kan sa iyang team. Dahil aram niya na dahil niya man mauutob ang sa iyang misyonin solo nin pagmimisyon. Kay puhan niya ning katuwang. Sa Ebanghelyo, buot kan mga disipulos na magrarom an sa indang pagkamidbid kay Jesus. Kaya sarong beses mantang naglalakaw si Jesus, may 2 disipulos ang nagsunod. Asin sinabi sa Ebanghelyo, nagsalingoy si Jesus, asin hinapot, ano ang hinahanap nindo? What are you looking for? Asin, ang 2 disipulos naghapot, saan po kamo nagdadago? Saan po kamo nag-i-star? Interesado sinda kan buhay ni Jesus. Aram ta na mas mamimidbiran taan sarong tao, susog sa iyang hinalian, an sa iyang pamilya, an sa iyang pinag-iistaran. So masisabutan mo kung taan sarong tao naghihiro o nagbe-behave huli sa konteksto na sa iyang hinalian. Asin susog sa Ebanghelyo, nagdago sinda duman sa harong o sa lugar na kung sa inyaon si Jesus. Asin sarong aldaw sinda duman na nakisumaro kay Jesus. Asin susog sa Ebanghelyo, pag alas 4, nagsuruhayan ni sinda. Ano experiensya kan 2 disipulos? Siyempre saro duman si Andres, ang saro susog sa pag-adal iyo si Felipe. Maugma sinda na naghali dahil igwa sindang magayon na experiensya kan sa indang pakikisumaro kay Jesus. Asin susog din sa Ebanghelyo, ang enot na hinanap ni Andres, iyo ang sa iyang tugang. Asin sinabi niya sa iyang tugang, nahiling mi ang Mesiyas. Pero itong bagong discovery, siguro bako man bago, kailang second na paghiling. Sinabi ni Andres sa iyang tugang, binarita niya, nahiling mi ang Mesiyas. Asin, dinara niya ining tugang niya kay Jesus, asin sinabihan ni Jesus si Pedro, ika Simon na aki ni Juan, aapudon ka na Cephas, nanbot sabihon Pedro. Asin ki Pedro namukna, asin sa mga apostoles ang simbahan. Namumutan mga tugang, ang simbahan na himo o nagpuon sa pag-apod. Nahimo kita bilang sarong simbahan huli sa pag-apod ning kagurangnan. Siguro kung saro sa naman ang inapod ni Jesus o duwa, masasabi daw niya ito iyan na simbahan. Bako, enot na inapod ang mga apostoles. Siyempre si mga apostoles nag-apod man kan mga kamidbid ninda hanggang sa ibang tao na atraher sa buhay ninda, asin dyan nahimo ang simbahan, ang mga paratubod kay Kristo. Narumduman po ko po kan ako po yaon sa teolohiya. Kadakol po talagang mga series of examinations ang inaagihan mi. Yaon po dyan pagpuon itong lectors, siyempre po sa college may religious education comprehensive exam. College pa sana, philosophy comprehensive exam. Pag abot mo sa theology,
may lectors examination exam, tapos may acolytes exam, tapos Bachelor of Sacred Theology Comprehensive Exam, Diaconate Exam, tapos Priesthood Exam, may inapod pang ad audiendas confessiones. Ayan po mapapadapit sa pagkumpisal. Kadako po series of examinations. Minsan po nakakatakot minsan pag mag-atubang kung ang panelist mo Aruki Arsobispo Legazpi. Marani ka pa sana nagkukurubog-kubog ka na ano daw ang ihahapot. As in, may sarupong akong experience na very garo dipisil. Bilang theologian, garo dipisil na ang hapot sa kuya, paano mo marirelate ang sa imong bukasyon sa Santissima Trinidad? Yan ang sa iyang hapot. Medyo kay puhan mong i-expound na hapot. So, dahil day ako nakakasimbag tulos, nainutan ako kang nervyos, siya na mismo ang nagpaliwanag. Pero, that was a very enlightening experience for me dahil siya mas mismo ang nagpaliwanag na ang bukasyon mo, gikan sa Ama, sa paagi kan Aki na sa Jesucristo, sa tabang kan Espiritu Santo. Pero pong may papel ang Santissima Trinidad sa lambang bukasyon. Si Jesus ang nag-aapod sa satuya, alagad an poon ang initiative po. Pero gikan sa Ama, alagad sa paagi ni Jesus, kita inaapod, naggamit ng human instrument, tanganing ang mga apostoles apodon, magbalik sa kagurangan. As in, siyempre, pirmi yan sa paggiya kan Espiritu Santo. Every vocation is a gift from God. Regalo, nagikan sa mahal na Diyos na pirit na binabalik kita sa iya. Kaya, kung ano man po mga ministeryo ng paglilingkod sa simbahan, di po kita makasabi na, ini by coincidence lang ini, may si Father Nakuko ang mag-head kang temporalities, tas ipig arapod niya, harabo, inda ko kung ano, o kaya may kaulangan. That's a reality. In every call, perming may pagduwa-duwa. Oh? Perming may pagduwa-duwa. Dahil kadakol kitang iniisip pag-aalinlangan, ano daw, kaya ko daw ining saro pa, mayo man akong makukuha dyan, mayo man sweldong itatao si Father. Oh. Sa kaisipan kan mga panahon ngunyan, inot na iisipon, pero ang makukuha ko dyan. Oh? Pirme. Kaya, with regard to sinasabing service, what is service? Kung binayadan ka ng ngunyan, what more? Ano pa ang iisipon mo? Sabi kayan, tinauna ang balos. Ano pa ang lalao mong balos later? Takinoa mo na. Oh? Pero, data iniisip na oral daw sa tuyang paglilingkod, tinatao na ning kagurangnan ang mga bagay na dapat yaon sa imo. Every worker deserves his own wage. Di po kita mag-isip kaya na naglilingkod ako and there. Kaya minsan may problem kita sa simbahan kang inaapod na entitlement. I have been serving for so long, pero yun lang ini. Minsan araw kayo nagrereklamo kita. Maybe we need to reconsider our way of serving. Kaya sa momentong pong ini, nagpapasalamat ako sa mga nagsimbag sa sakuyang pangapudan to join me in this pastoral role. Aram ta na daay kumankaya. Sisay man ako, bako man akong superman. Dawa superman ako, daay kumanggiraray kaya. Dahil iba-iba ang talentong itinao sa tuya ning kagurangnan. Daay ko po kaya na ang mga gibo kang engineer, daay ko kaya ang gibo kang mga social worker, daay ko yan magigibo. And what will happen to our mission kung
everything will be paralyzed because of our non-response. Kaya akma po ang salmo responsoryo ngunyan na sana iniman po ang nasa puso kan mga bagong opisyales kang Parish Pastoral Council. Ano ang sinasabi kang salmo responsoryo? Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sana ini ang maging prayer ta. As in, prayer kang gabos ng miyembros kan komunidad. Na kung ang pagkakataon na ini, tinataw po sa satuya, in whatever way, daig po kita magduwa-duwa. It's a privilege given to us. Maybe tomorrow, mayo na iyan, and magayon po, kung sa tuyang paghurupan ang enot na pagbasa, kung paano inapod si Samuel. As in, iniman po ang magiging mangyayari sa tuyang pagkabuhay. Maybe some of you may not be called to the same position now, pero later, when aram mo po ang kagurangnan dahil man nagpipirit sa satuya, perming buluntad siya, dahil nagpipirit. Pero mauugma siya kung kita magsisimbag sa iyang pangapudan, sa abot kan sa tuyang makakaya. As in, dahil po kita magbabasol dahil ang pag-apod niya, perming nagdadaras sa tuya sa kabanalan, sa urog na hararom na pakisumaro sa iya. So, sa tuyang ipamiibi ini mga bagong membros o new set of officers kang Parish Pastoral Council na lugod sinda maging generous, maging matinao, more than what they can offer, but the very lives that they live bilang mga pamayo kan sa tuyang parokya. Amen. Sa tuya pong ipahayag ang satong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhar. Paglalangkan langit asin dagat, asin ki Jesu-Kristo, aking bugtong niya. Kagurangan ka. Pinagidang muli ka ng Espiritu Santo, namundag Iberen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubo. Uminilig sa mga ganan, kay katulong aldaw, Nabuhay liwat hale sa mga karan, suminakat sa kalangitan. na
sala sa pagkabuhay liwaning laman sa buhay na daing kasagpuran. Matukaw po ang gabos. Ngunyan, sa tuyang masasaksihan, ang opisyal na pagdesignar asin pag-ako kan mga posisyon kan mga bagong opisyales kan Parish Pastoral Council kan sa tuyang parokya. Babasahon ni Father Larry Nagales ang satong parochial vicar ang mga pangaran kan new set of officers kan Parish Pastoral Council para sa taon 2024 sagkod 2026. Bago po ang pag-apod kan mga new set of officers kan sa tuyang Parish Pastoral Council, buot ko muna pong basahon ang letter of appointment kan mga napili na maging parte kan Parish Pastoral Council kan sa tuyang parokya. Letter of appointment. In my ardent desire to foster pastoral action and to promote lay empowerment through the Parish Pastoral Council, cognizant of the requisite knowledge, competence, integrity, prudent judgment, and other necessary qualifications for the positions, I, by virtue of the power vested in me as parish priest by Canon 519, hereby appoint Sister Nancy Samar Penetrante as chairperson of the Holy Cross Pastoral Council for a period of 2 years, subject to renewal. All prerogatives and privileges inherent to the position are granted effectively. Given this 14th day of January 2024 at the Holy Cross Parish, Nabwa, Camarines Sur. Signed, Reverend Father Albert S. Urillo, Parish Priest. Same letter of appointment is hereby given to Brother Elmer Registrado, PPC Vice Chairperson. Same letter of appointment is hereby given to Mrs. Eleanor Lobetania Regalado, PPC Secretary. Same letter of appointment is hereby given to Sis Arlene Fordan, PPC Treasurer. Same letter of appointment is hereby given to Brother Gerald Bicaldo Parinya, Chairperson for Worship. Same letter of appointment is hereby given to Sis Arlene Igia Cortero, Vice Chairperson for Worship. Same letter of appointment is hereby given to Sis Maria Teresa Velasco Septimo, Chairperson for Education. Same letter of appointment is hereby given to Brother Dino Manuel Prestado, Vice Chairperson for Education.
Same letter of appointment is hereby given to Azucena Caruche de la Torre, Chairperson for Services. Same letter of appointment is hereby given to Brother Arnold Filio Parco, Vice Chairperson for Services. Same letter of appointment is hereby given to Brother Roger Sorilla Dasa, Chairperson for Temporalities. Same letter of appointment is hereby given to Sis Josephine Hakub, Vice Chairperson for Temporalities. Same letter of appointment is hereby given to Sister Lulin Gavina Coralde, Chairperson for Youth. Same letter of appointment is hereby given to Jeffrey Pardines Salcedo, Vice Chairperson for Youth. Same letter of appointment is hereby given to Brother Alan Gabarda, Chairperson for Vocation. Same letter of appointment is hereby given to Feby Talin Agnas, Vice Chairperson for Vocation. Same letter of appointment is hereby given to Brother Salvador Maniscan Ani, Chairperson for Family. Same letter of appointment is hereby given to Edlin Sermona Beletario, Vice Chairperson for Family and Coordinator for Migrants Ministry. Same letter of appointment is hereby given to Ivan Dave Federis Iclarinal, Chairperson for Social Communications. Same letter of appointment is hereby given to Brother J. Christian Pajardo, Vice Chairperson for Social Communications. Reverendo Padre Albert S. Urillo, iyan po buot kong ipresentar sa imo si Ringman ang mga bagong opisyales kan Parish Pastoral Council kan sa tuyang parokya para sa taon 2024 hasta 2026. Namumutan matugang kay Kristo, kamo na padigdi sa pagpahayag kan sa inyong pagmauot na maglingkod sa parokya kan Banal na Cruz. Kamo pinili bako na paglingkudan kundi maglingkod na may kapakumbabaan asing kaugmahan. Isabuhay nindo ang mga bagay na pinapahalagan kan Ebanghelyo ni Kristo. Ngunyan sa atubang kan sa inyong pura paroko sa banwaan ng Diyos, asin sa atubang ning kagurangnan na nag-apod sa indo, ipahayag tabi nindo ang kamautan na iyan na kamo maglilingkod sa simbahan na may dalisay na pagkamot. Ano kamo nanunuga na maimbod nindong uutubon ang mga katungdan na pinagkatiwala sa indo bilang mga opisyalis kan Parish Pastoral Council digdi sa tuyang parokya? Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na magdudusay kan sa idong sadiri sa dalisay na paglingkod sa simbahan para sa karahayan kan banwaan ng Diyos? Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na maglilingkod tangani na maabot ang misyon asin pangaturugan kan parokya kan Santa Cruz na magtalubo ang gabos na miyembros kang komunidad sa kabanalan asin mabuhay na may dignidad bilang mga aki ning Diyos? Opo, sa tabang nin kagurangnan. Darahon lugod ning kagurangnan sa kapanuan ang mga bagay na sa indong napunan. Amen. Ngunyan ipapahayag kan mga bagong opisyales ang pagpanuga sa indang katungdan o oath of office asin ipapahayag ninda ang sa indang pagmawod na maglingkod sa Diyos asin sa iyang banwaan. Ako si
Nancy Samar Penetrante, sa pag-asumir bilang PPC Chairperson, kan Paris Pastoral Council, kan Parokya kan Banal na Cruz, nanunuga na sa sapong mga tataramon asin kibo, sa kuyang papaurugon asin papagnanayon, ang pakikisumaro sa simbahan, sa mahuyong buot, sa kuyang gigibuhon, ang mga katungdan na ipinagkatiwala sa ko, tanganing maipahayag ang ebanghelyo, asin maipadagos ang misyonin kaligtasan. Sa dalisay na pagmawot na makapaglingkod, ako nangangako na uutugon ini susog sa pinagbubuot kan banal na simbahan, sa paagi kan sa iyang mga lehitimong pastor, asin sa iyang mga katuwang. Ako nanunuga na sa kuyang susunodon, ang gabos na katutuan, asin reyes kan simbahan, asin mag-iinguha, na papagganayon ang pagkasararo, kaibakan mga pamayo, asin otoridad kan simbahan. Tabangan lugod ako ning kagurangnan, sa paagi kan banal na Biblia, na sa kuyang kinaputan kunyan. Mamibi kita, Diyos na kagurangnan, tinipon mo kami bilang sa imong banwaan, tangani iharubay ang pagkasaro sa pagtubod, paglawom asin pagkamot. Bendisyon ni ining samong mga tugang, warasan sa inda ang grasya asin kadunungan, udok sa buot na paglingkod, na may dedikasyon asin kapakumbabaan. Tugutin ang sa imong espiritu magiya sa indang magibo, tangani na sinda makapaglingkod din husay sa banwaan ng Diyos. Mautublogod ninda ang sa indang katungdan bilang sa indang pakisumaro sa misyon ni Kristo bilang padi, propeta asin hadi. Ini sa mong hinahaga, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Bilang tanda kan sa tong pag-ako sa inda bilang mga bagong kaayon sa Parish Pastoral Council kan sa tuyang parokya, palakpakan po niya to sinda bilang gawi kan sa tuyang pagtabang asin pagpamibi para sa inda. Matindog na po ang gabos para sa pamibi nin banwaan. Sa matuninong na banggi asin disyerto na hininyog ni Samuel asin ni Juan ang tingog kan Dios itaman sa katuninungan kan sa tuyang puso maghimate asin magsimbag sa tingog kan Dios an sa tong simbag kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na paratubod kan simbahan, makamate kan presensya ni Kristo, asin kan sa iyang grasya, na nagtatrabaho sa tahaw ninda, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga inaapod na maging Kristiyano sa mga lugar nin trabaho asin sa kaibahan nin mga kapwa trabahador, makadara sa iba sa orog na malinaw na paghimate kan tingog ni Kristo, huli kan sa indang marahay na paarog, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga
huhona, asin nakakamate na sindadaing pakinabang asin pagabat sa sosyedad, magkagamiaw na sinda igwang mahalagang lugar sa puso kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga maedad na, mga nagsosolo-solo o mga naghihelang, makasabot na ang Diyos may makulog sa inda, anuman ang kamugtakan kan sa indang buhay, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran sa kahadean kan langit, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa katuninungan ni sa tuyang puso, sa tuyang iraniman sa kagurangnan, ang mga iba pa niyatong kahagadan, mga personal na kahagadan, urog na sa misang ini. Kagurangnan, namimibi kami, itugot mo sa mo na maninig kong makasumaro, kaining mga misteryo, tasalambang pagrumdom, kaining sakripisyo, nahihimo ang gawi kan pagtubos sa mo, kuli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Nabangi ako
handog po. Dinudusay ko sa imo katalingkasan ko para sa kaugawan mo. Mamibi ka mga tugang, tangan sa ko sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibibi kami, itugot mo sa mo na maninigong makisumaro kayning mga misteryo, tasalambang pagrumdom kayning sakripisyo, na hihimo ang gawi kan pagtubos sa mo, uri kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadani asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uri kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago ni andaan na buhay nin tao, sa pagtios, pinara niya ang sa mga kasalan, sa pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkuran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakul-dakul na angheles asin santos, nag-awit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos din mga mukho. Ang langit asin dagat, manukan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, mananalan pinadigdig sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos ng kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaki niya sin tinao sa iyong mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya maning kalis asing girari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa mga disipulos na sabi, Mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, na ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kaan pagtubo. Pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo,
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas at pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom makagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa iyong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kahit pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo, sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakampan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan,
Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulitan sa iyong kahadean, asin ang kapangyarihan, silingan ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninungan. Uyang kordero kan Dios ay nagpapara kan makasalan kang kinaban, palada ang manginapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalagma o omayan.
Mamibi kita. Tindog po. Kagurangnan, pabulusan ng Espiritu nin sa imong pagkamot, tanganing ang mga pinabasog mo sa sarong tinapay na langit nun. Gibuhon mong burunyog sa sarong kaimbudan, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Iniimbitaran itong mga nagse-celebrar kang kumpleanyo na magdigdi sa inutan para sa bendisyon, para sa may kumpleanyo. Magdigdi po sa inutan. So habang po naghahalat sa mga birthday, so pagirumdum po ngunya na maabot na Domingo, Pitsa 21, iyo po ang kapistahan kan Santo Niño. So nagpuuna po ang nobinaryo, as in sa tuya, as in iyan man po ang aldaw kang pagpuon kang simana kan Biblia. So gibuon we take advantage ang mga aldaw na ini, tanganing kita mapagirumdom kang kahalagan kan Biblia. Pamibi para sa mga may kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalanging gabos, na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat isun pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mong nagsaselebrar kan sa indang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man ang sa inang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon, kahilangan, asin anuman nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Ini hinagad mi, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Happy birthday. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday po kaninyong amin. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. May we invite the PPC Executive Board officers to please gather in front for the photo opportunity. Anuman